Yadra vina, yadra vina. Qaravi bulou mai Lomainamoli, me qo ni tala mai Soso, o yau i Naviyago, o Mari Naviyago. Cola vina, cola vina. Cola. Na kona, tavale ro. Dua na turaga sa vosa mai cake. Oi, o toka na situ, e? Oya. Na roko. Ia, vinaka. Ena vuku ni siga nikua, na ika9 ni siga ni vula o February, 2024. Nikua keitou marautaka tiko kina na kena sa mai yacovi na sivi na yabaki dua nodra mai takali na gone turaga na Tui Vitogo, Ratu Wiliame, Ratu Lewenivanua Sova, ena ika7 ni siga ni February na yabaki 2023. Qo e dua na soqo e sega sara ni namaki, baleta sa dau caka tu i Vitogo na veigauna sa oti. Ia, na kena ivakarau ni dau oti ga na vabogi drau ra sa dau luvaluva tale ga na raici vanua. Ena veigauna sa oti na noqu donumaka mai me yacovi au qo. Baleta beka ga niu marama vulagi, au nanuma ni sega ni rauta na tolu na vula na noda vakatatabu vei ira na veiliutaki ena vanua. Ni dodonu me daramaki tiko na kena isulu me bau yacova mai na yabaki dua. Au via vakaraitaka ga ni ira ga ni sotavi na dredre, na bolebole ena loma ni dua na yabaki. Ia, dua na ka au vulica meu maroroya tiko na dabedabe varadini vanua. Bula ga ni sa mai yali na gone turaga. Au vakuai au mai na veivanua dodonu meu dau lako kina, na veivanua au dau veimaliwai kina. Au tiko sara na kena qaravi tu mai na ka ni soqosoqo vamarama, na loma ni tikina, na loma ni yasana. Ni veiba, na yacova tiko mai na siga nikua. Nikua dua na siga namaki tale ga vei au. Me cava tale ga na macawa oqo na noqu a lolovaka tiko mai na soqo oqo ena 30 na siga. Niu sega ni kila na cava ena yaco me oti na siga nikua. Kerea tiko kina vua na Kalou na nona veivakaukauwataki, na nona veitusimaki, na nona veivakarautaki na noqu bula. Mai na loma ni macawa oqo, vakadinadinataka na veika lelevu veivakurabuitaki cakava na Kalou vei au, me vakaraitaka tiko kina ni sega ni ka wale. Noqu a maroroya tiko na yagodra na momo levu na Tui Vitogo me yacova tiko mai na siga nikua. Levu na ka dina ga ni ra sa mai yali, sa yali tale ga na ivurevure vei au. Ia, na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Au sarava na veika vakarautaka tu vei au ena veisiga, me yacova sara mai na kena vakarautaki na soqo lagilagi na siga nikua. Taumada au na vakavinavinakataka na Kalou na nona vakarautaka na draki, ka ga loma ni macawa oqo a veiveisau tiko na draki, but me tau tiko na uca, so na gauna draki vinaka, ia sega vakadua ni lailai na yaloqu meu vakatitiqataka ni na Kalou sa vakatau vua na lewa, a cana o veivakurabuitaki. O koya na rawa ni cakava ga na veika e nanuma me veiganiti kei na siga nikua. Au vakavinavinaka tale ga na veidelaniyavu vakaturaga era mai tokoni au na siga nikua. Vakauasivi sara na noqu delaniyavu i Sovatabua, ena vanua o Natewa, kei na kena veiwekani, vanua au cavutu mai kina, na noqu tokoni au tu mai na lewe ni noqu vanua, na kena mai luvati na kina nikua na isulu vakaturaga. Ratou marautaka, ra kaya tale ga ni qai matai ni gauna me ra mai vakadinadinataka kina dua na soqo lagilagi vaqo. Au vakavinavinakataka tale ga na nodra bula na itokani, vaka ga ena gauna qo, o ira sara ga na marama ra dabe tiko qo, ira na noqu itokani voleka, ra dau nanumi au ena masu, au dau rai tale ga vei ira, au dau wasea vei ira na noqu dredre ena veigauna, dua na yabaki na noqu lako voli mai. Au vakavinavinakataka na nodra tiko na siga nikua me keimami mai duavata. So ra na tiko mai na veivanua tale eso, na vanua ni vasaqa, na vanua ni vakarautaki kakana, kei na neimami na lako cake mai na vanua o Sovatabua, me mai luvati vakadua kina na itavi ni veiqaravi ena loma ni tikotiko vakaturaga. Vakavinavinakataka tale ga na mataqali vakaturaga e Vanuakula, vanua mai maroroi tu kina na 44 na yabaki na neirau tiko voli vakaveiwatini. Ratou tokoni au na gone, tokoni au ratou na lewe ni vuvale ena vuku ni veigagadre lelevu lalai e qaravi me sa mai vakacavari tiko na siga nikua. Sara tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka vua na vuoqu o Ana Bataba, koya a sauma mai cakacakataka na noqu gagadre ena vuku ni kena maroroi tu vakaitaba na siga nikua. Vei o Nau, oqo sega ni itavi vou vei o, itavi ga dou cavutu mai o tamamu. Dou oni au, dou maroroi au, nodatou tiotio vakavuvale. Dou bula o Nau, me yacovi edatou mai veitacini siga nikua. Kina ga meu tio mai Merika, rau sa tio voli o Tatalia sa i Novani, eratou mai Natewa, me soqoni tio a siga lagilagi siga nikua. Koya beka ga ya e vica na malanivosa au vinakata meu dolava kina na veitaba na siga nikua. Vakavinavinakataki kemudrau na marama rua, kemudrau dau rogoca kina na neitou kerekere at the last minute, nodrau mai vakamatanataka na veika ena qaravi na siga nikua. I wish you all the best and I hope that this day will be a memorable one for me and to all family and friends. Vinaka. Mo dou vosa balavu. Thank you. Tui, sala sobu. Kai. Ia. Ia, go on. Vaqo i tamate valologo ni somate. Mutu lagasere koto vakasewa. E cava qei? E. Ai, ko veceri koto qei, au sa doni koru mai na rua, e? Io, o na London sa watu. A? Ko na police PR. Di mai action call sa datu. Ga marsala tola vivo. A vata kaloko qei. Ia. A tuni tu gona na 11. O cei ga? O cei? Io, na lequ buto ni sewe, ma lai mai vakavanua me ku mai na. For the last time. na lima ni sari niu. Ia, bulou. Vavarau koto. Bana ni vasoko. Ready tu na chef o. The network, network. February also. I said network. There's a network problem. Ia, musa Velovina Leqome na sema koto mai. Nadu vakalevu na sarasara koto na sirorovi na nikua. Vodraki nikua na luva benu i vua na rabi ni vanua vakacegu i Sukanacagi na tikina o Vico. O na tiki ni gauna era se vavarau na lewe ni vanua, se vavarau muni ga na vuniwere. Ena lia koto na kea cegu lekeleke. Mata ni qai la mai tomani a leqa na gauna sa tekivu ke na soqo ina sirorovi na nikua. Tara na cala vina, katakata sara tu ga qo na draki Lautoka. E 30 tu na degrees na kea katakata. Solia tu na Kalou na kea draki nikua. Meda mai marautaka ga tu na luva benu. Na mutu vo na loma ni bai i Werelevu, na kea vuniwere, ia lilia. Ni oti bata qo, lero kea break, vasewasewa. Na varau na kea break, ni sa soli tu muni ga ro. No, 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 you can't see me. Sa soli tu ro vei mu na gua lalo me mu leko me na me mu coffee, me mu tea, me mu qai no na mata ni TV, se me mu tamatama vale bota me le mu talevoni mu qai saravia na soqo ni marau na siga levu vinaka nikua. Tara leqa na cala vina mai na yasayasa vaka-Ra. Sa ni a bota sa na kea levu, mati na qai lesi leqa me. Vinaka vakalevu. vosoti sara, e sa na off koto ro na live, me kodaki me matu na maroroya na betiri, qania na kea colacola taucoko, qania tara lala, ena qai tara koto ko na siga levu na nikua. Lema tu sa na kea cegu, Matilaro Isomu kei na commentator na Silorovi na nikua. Mu qai moce tu ro, cola vina, Mrs Rogara.